Me oleme praegu Tahkuranna Neitsi Maarja luterlikus kirikus, mis ei asu sugugi mitte Tahkuranna nimelises asulas, kus asub õigeusu kirik, vaid hoopis tükkis Võiste külas. Aga tegemist on ajaloolise selle piirkonna kirikuga, mis on esimest korda mainitud 1613. aastal. Aga see ruum, kus praegu asume, on siis ehitatud 1891. aastal ja renoveeritud 1990. aastatel. Tahkuranna kirik, mis selle koha peal on siis kolmas, sattus teise maailmasõja ohvriks, nagu paljud kirikud Eestimaal, ja põles 1941. aasta juuli lahingutegevuses taganeva punaarmee ja pealetungivate Saksa vägede vahel. Ja sellisena jäigi ta varemetesse aastakümneteks. Nõukogude võim sulges iseseisva koguduse tegevuse, aga 1992. aastal kogudus taastati ja ajalooline käärkamber on siis renoveeritud siin ja pühitsetud 1996. aastal nii öelda väikeseks kirikuks. Ja suure kiriku müüridega on nõnda, et neid on püütud läbi aastate konserveerida ja alal tallel hoida tuleviku tarvis. Selle kiriku sisustusest 41. aasta sõjatulest ei säilinud väga palju, aga siiski mõned üksikud elemendid, nii altar kui altari maal suudeti päästa. Ja altari maal on üsna eripärane, 18. sajandist pärinev, kuigi täpselt autorit pole teada. Seda on restaureeritud nüüd 2019. aastal, nõnda et algsed värvid tulevad kenasti välja ja see kujutab Jeesuse mahavõtmist ristilt, ehk nii-öelda poolel teel olemist suure reede ja ülestõusmise vahel, ehk siis sisuliselt on tegemist mingis mõttes nagu vaikse laupäeva poole viitava, aga lootusega täidetud motiiviga. Altari laud ise on siin ka ilmselt siiski pärinev kas 18. või 19. sajandist, olles sellega üks nendest kiriku põlengust päästetud põhielementidest. Et me näeme siis vabadussõjas langenute mälestustahvlit, tollase Tahkuranna valla alalt pärit võitlejate nimedega. Lisaks nagu tavaliselt Eestis mälestati siis koos ka nendel 20. aastatel paigaldatud tahvlitel või sammastel esimeses maailmasõjas hukkunuid sõdureid. Ja see on nüüd üks nendest mälestustahvlitest, siis mis on säilinud läbi nõukogud ajaga loomulikult peidetuna, millega on seletatav ka see pikk pragu, mis aastakümnete pikkusest maapinnas lebamisest jäi. Me oleme ranna Pärnumaal, ka see Tahkuranna piirkond, ajalooline piirkond ühel või teisel moel on siis olnud kirikuvahetusliikumise ehk paljude maarahva liikmete luterlikust kirikust õigeusu kirikusse siirdumise põhialasid. Ja selle tõttu on tõesti meil siin kaks Tahkuranna kirikut, nii et päris Tahkuranna külas õigeusu kirik, kus ristiti ja salviti Konstantin Päts, kes arvatavasti on jah Eesti ajaloo seisukohalt kõige tuntum isik, kes on sellest piirkonnast pärit. Suhted luterlaste ja õigeusuliste vahel aga on üldiselt ja traditsiooniliselt võiks isegi öelda olnud head. Juba varasemast ajast enne oikumeenilise liikumise nii-öelda maale tulekut on inimesed oma vahel siiski abiellunud, on loonud osaduslikke suhteid ja ka kirikute kui institutsioonide vahel on olnud suhted sõbralikud, on kutsutud 11 vastamisi pidupäevadele, kiriku nime ja aastapäevadele, vahetatud oma vahel ühel või teisel viisil sõbralikke sõnu ja liigutusi.